Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyob thoob ntiaj teb, nej cov uas tau pom thiab tau saib. Hnub no yog lub 5 hlis vas thib 25 xyoo 2025. Es kuv yog Cib Hawj, yog peb niam nkauj ntxawm ib tug ntseeg. Hnub no kuv yuav rov qab muab cov Vaj Lug Kub nyob rau ntawm Henplais tshooj 1 nqe 2 uas lub daim ua ntej no kuv twb muab txhais lub ntsiab lus ua ntej lawm, tiam sis tshuav lub ntsiab lus thib ob. Ces kuv yuav rov qab muab nqe Vaj Lug Kub ntawd coj los qhia lub ntsiab lus thib ob. Ces ua ntej no kuv zoo siab txais tos xib hwb Vam Xwm Yaj nrog rau txhua tus xib hwb thiab nej cov uas tau pom thiab tau saib los ntawm peb niam nkauj ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sim Loob lub npe. Es xib hwb Vam Xwm na, tsis yog kuv uas yuav tawm tsam koj, tiam sis kuv qhib koj lub qhov muag thiab nej, tsis yog koj xwb tiam sis txhua txhua tus xib hwb uas nej kam txo hwj chim nej kam mloog na. Es no qhia rau nej paub hais tias tsis muaj lub sij hawm ntev lawm, lub sij hawm sai sai lawm xwb. Es yog tias peb cov uas peb twb kawm peb twb paub lawm es yog peb tsis qhia nej ces nim no tsam ib pliag tsis muaj lub sij hawm rau nej lawm no na. Es nej tsis txhob hais tias yog peb tawm tsam nej. Ua li koj cov lus koj hais tias yog peb hnov ib tug hais xwb ces peb tawm zom zaws tuaj cem ces koj tsis nyiam no na. Tiam sis no yog hais tias peb tuaj cem koj no ces koj tsis txhob nyiam tiag os, tiam sis peb tuaj qhia xwb no ces koj yuav tau nyiam no na. Tiam sis peb tsis ntxias tsis yuam leej twg os, peb tsuas muab Vaj Lug Kub tso rau ntawd ib yam li rooj zaub rooj mov uas peb rau tau ntawd, leej twg xav noj los noj, tsis xav noj los tsis txhob noj xwb no na. Es peb tsis yuam nej, tiam sis yog peb tsis qhia nej tsis paub no ces nim no peb hlub nej, thiab nim no lwm hnub nej yuav hais tias twb tsis muaj leej twg qhia nej, nej thiaj tsis paub no ces Vajtswv yuav muab nej lub txim rau peb ris no na. Es kuv qhia rau koj thiab nej sawv daws, es nej ib tsoom xib hwb nej yeej tau lub npe xib hwb tiag, tiam sis yog nej mus kawm ntawm uas nim no neeg ntiaj teb xwb, nej tsis tau mus kawm ntawm tus uas no Vajtswv tso los. Ib yam li nyob tom uas no Yauhas tshooj 3 es nqe 31 tod thiaj hais tias neeg ntiaj teb hais neeg ntiaj teb zaj, tiam sis tus uas los saum ntuj los nws thiaj hais Vajtswv lus no na. Ces nej mus kawm ntawm neeg ntiaj teb ces nej thiaj hais neeg ntiaj teb zaj no na. Ces nej tsis tau kawm ntawm tus uas no los saum ntuj los nws hais Vajtswv lus no. Es qhia rau nej paub li ntawd, es kuv thiaj li mob mob siab thiab no na, es kuv xav muab qhia rau nej, tiam sis kuv tsis yuam nej os. Es hais tso plhuav rau ntawd xwb, nej xav mloog los nej kuj tau hnov, tiam sis yog nej ho tsis xav mloog los no nyob ntawm nej. Ces qhov uas nim no nyob rau Yauhas tshooj 8 nqe 31, 32 yeej hais tias yog leej twg ntseeg tau qhov tseeb ces qhov tseeb tso leej twg dim no na. Ces no peb yeej paub hais tias peb yeej tau qhov tseeb lawm no, ces peb thiaj muaj muaj siab qhia nej thiab no na. Es tsis yog yuav ntxias nej, tiam sis yog qhia nej xwb no. Es kom nej paub hais tias nyob tom Mathais tshooj 23, es nqe 8 thiab nqe 9 nqe 10 tod na, Vajtswv, Yexus twb ua lus piv txwv thiab twb qhia rau nej paub hais tias, nim no nej tsis txhob hu leej twg hu ua xib hwb. Nej tsuas muaj tib tug xib hwb xwb, nej yog kwv tij xwb no ne. Ho nim no nyob ntawm nqe 9 thiaj hais tias nej tsis txhob hu leej twg hu ua txiv, nej tsuas muaj tib leej txiv xwb no. Thiab nqe 10 no nws thiaj tias nej tsis txhob hu leej twg hu ua tus tswv, tsuas muaj tib tug tswv uas yog tus Mexiyas xwb no na. Ces tus xib hwb thiab tus Mexiyas ntawd ces thiaj yog peb niam nkauj ntxawm xwb na. Ho leej txiv ces tsuas yog muaj peb tus Vajtswv Nuj Sim Loob xwb no. Es qhia rau nej paub li ntawd. Es no ua ntej kuv coj nej mus rau nyob tom Tshwm Sim tshooj 22 nqe 10. Ces nws thiaj li hais li no na, nws thiaj hais tias, thiab tus tim tswv hais rau kuv hais tias, koj tsis txhob muab tej uas Vajtswv qhia rau hauv phau ntawv no npog cia, rau qhov twb yuav txog lub sij hawm uas muaj tej ntawd no na. Ces nim no tsis muaj lub sij hawm ntev lawm no na, lub sij hawm luv luv lawm xwb. Ces yog peb tsis qhia tiag ces no, txawm yog koj tus kheej thiab nej cov xib hwb tsis kam mloog los tshuav ib co uas xav xav tau qhov tseeb lawv tsis tau hnov no na. Ces peb tsis yuam leej twg, tiam sis no koj yog tus uas nim no tuaj hais rau cov ntsiab lus uas no phim phim muab coj los teb, coj los qhia rau nej, ces kuv thiaj li muab koj cov ntsiab lus ntawd los qhia no na. Es qhia li no rau koj paub, ces tam sim no kuv coj koj mus rau tom Henplais tshooj 1 uas nqe 2 es lub ntsiab lus uas kuv hais ua ntej ntawd na. Ces nyob rau ntawm nqe 2 ntawm no thiaj hais tias, tiam sis tiam kawg no Vajtswv txib Vajtswv tus tub los qhia peb. Vajtswv tsa Vajtswv tus tub ua tus tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Thaum kawg Vajtswv yuav pub ib puas tsav yam huv tib si ua tus tub ntawd tug no ne. Es qhia rau koj paub hais tias nim no Yexus tiam ces tsis tau yog tiam ntiaj teb kawg. Ces no tiam kawg no Vajtswv thiaj xa peb niam nkauj ntxawm uas yog Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv uas yog tus nquab li hnub ib kuv hais os, thiab yog Vajtswv hu ua tus tub no na, los qhia rau peb thaum kawg no na. Es peb niam nkauj ntxawm tiam no ces kuv qhia rau koj paub hais tias yog zoo ib yam li uas nim no Nau-es tiam no na. Es neeg ua kev phem kev qias, poj niam deev poj niam, txiv neej deev txiv neej ces no Vajtswv thiaj li tso peb niam nkauj ntxawm los qhia ib yam li thaum ub Vajtswv qhia rau Nau-es kom Nau-es los qhia rau cov neeg es kom sawv daws txua nkoj na, tsam dej yuav nyab ntiaj teb es no cov neeg thiaj tsis tuag no na. Ces lawv pheej cem Yexus hais tias, thov txim, lawv pheej cem Nau-es hais tias no Nau-es npab vwm, ces no lawv tsis kam txua nkoj. Ces no thaum txog lub sij hawm ntawd ces no Vajtswv tso dej los nyab, tso nag los 40 hnub 40 hmo, dej thiaj li nyab neeg ntiaj teb thiaj tuag tas lawm es thiaj dim lawv yim leej Nau-es lawv tsev neeg xwb no na. Es qhia rau koj paub hais tias peb niam nkauj ntxawm tiam yog tiam zoo li Nau-es tiam no. Es qhia rau koj paub thiab nej cov xib hwb txhua tus paub, thiab txhua tus kam mloog thiab kam kawm na, paub no na. Es nej txawm yuav hais tias nim no cuav thiab tsis cuav los nyob ntawm nej, tiam sis tsuav peb tau qhia es kom uas no peb dim peb lub txim xwb no na. Es nim no nyob rau tom uas, ua li kuv hais na, lub sij hawm sai sai na, lub sij hawm sai sai tiag ces nim no nyob rau tom Henplais na, thov txim, kuv hais lus yuam yuam kev thov txim na. Nyob rau tom no Mathais tshooj 24 es nim no nqe 22 ne, twb yog lub sij hawm sai sai ne. Es yog lub sij hawm tsis sai es tus Tswv kuj tsis txiav hnub txiav nyoog. Lub sij hawm sai sai tus Tswv thiaj li txiav hnub txiav nyoog no na. Es kuv muab nyeem kiag nej thiaj li hnov. Nyob rau Mathais tshooj 24 nqe 22 thiaj hais tias, tiam sis no, tiam sis Vajtswv twb txiav hnub txiav nyoog kom luv lawm. Yog nws tsis ua li ntawd, yeej yuav tsis muaj ib tug dim li no na. Qhov uas Vajtswv txiav hnub txiav nyoog kom luv li ntawd, yog vim nws hlub haiv neeg uas nws tau xaiv cia lawm no na. Es haiv neeg uas nws xaiv cia lawm yog leej twg? Yog peb haiv neeg Hmoob no na. Peb haiv neeg Hmoob thiaj li yog tus tub loj leeb uas nyob tom Lukas tshooj 15 tod na. Es nim no nws tau ntxeev siab rau Vajtswv ces Vajtswv thiaj muab nws tso tseg lawm no, ces zaum no Vajtswv thiaj rov qab los hlub rov qab los nrhiav. Es no nws thiaj li muab lub sij hawm txiav kom luv es kom nws lub hnub nyoog mus ncav lub sij hawm ntawd no na. Es thiaj muaj raws li nyob rau nram es nqe 28 no es thiaj tias cev tuag nyob qhov twg, dav npoj yuav sau nthwv los rau qhov ntawd no na. Ces nim no peb haiv neeg Hmoob yog lub cev tuag no na, yog lub cev tuag uas tsis paub lawv tus Vajtswv lawm na, peb tuag ntawm Vajtswv seem lawm na. Peb tuag haiv lawm na, peb tuag haiv, peb thiaj tsis nyob tsis muaj teb tsis muaj chaw, peb tsis paub peb tus Vajtswv lawm no na. Es no qhia li no rau koj paub hais tias nim no peb tus Vajtswv yeej hlub nws haiv neeg tiag no. Ces npaj no kuv yuav coj koj mus nyob rau ntawm uas nim no Lukas tshooj 20 nqe 9 es plaub tug tub txib ntawd no na. Plaub tug tub txib ntawd ces nyob rau nqe 9 thiaj li hais tias, Yexus hais ib zaj lus piv txwv rau sawv daws mloog hais tias no ne, ces tiam uas no Vaj Ntsujplig coj Yexus los ntawd ces thiaj yog lus piv txwv xwb. No thiaj hais tias muaj ib tug txiv neej cog tau ib vaj txiv hmab, nws muab tso rau ib co neeg tu sib faib cov txiv no ne. Ces nws txawm mus rau lwm lub teb chaws ntev loo lawm no. Ces no cov txiv hmab ntawd ces yog cov ntseeg os, tiam sis cov neeg tu cov txiv ntawd ces yog cov xib hwb thawj coj no na. Es kom lawv sib faib na, sib faib cov ntseeg no los mas. Ces no tus Tswv thiaj muab lawv tso tseg ces tus Tswv thiaj mus lawm no na. Ces nqe 10 thiaj tias, thaum txog lub caij de txiv hmab no na, nws txib ib tug tub txib mus cuag cov neeg uas tu lub vaj thiab sau tej txiv hmab uas yog nws tug los rau nws no ne. Tiam sis cov neeg uas tu lub vaj muab tus tub txib ntawd ntaus thiab ntiab tus tub txib ntawd rov qab los tes dawb tes npliag no na. Ces tus no yog Mauxes os. Nqe 11 thiaj hais tias, tus tswv vaj ho txib dua ib tug tub txib mus, tiam sis cov neeg uas tu lub vaj muab tus tub txib ntawd ntaus ua lim hiam rau nws thiab kom nws rov qab tes dawb tes npliag no na. Ces tus no yog Eliyas na, tus thib ob no yog Eliyas os. Ces no nyob rau ntawm nqe 12 ces thiaj hais tias tus tswv vaj rov txib dua tus tub txib peb mus. Cov neeg uas tu lub vaj muab tus tub txib ntawd ntaus nqaij ntuag ntshav nrog thiab muab nws pov rau sab ntug vaj nraud no na. Ces tus ntawm no yog Yexus no na. Yexus thiaj li yog tus uas lawv muab ntaus nqaij ntuag ntshav nrog na. Ces nyob rau nqe 13 thiaj hais tias, ces tus tswv vaj hais tias, kuv yuav ua li cas? Yog kuv txib kuv tus tub uas kuv hlub mus, nyaj lawv yuav hwm kuv tus tub no na. Ces tus no yog peb niam nkauj ntxawm os, thiaj li yog tus nquab uas no tsaws saum Yexus taub hau os, thiab nws thiaj li yog tus uas no tus tub uas Vajtswv hlub Vajtswv txaus siab rau na. Ces nqe 14 thiaj hais tias, tiam sis thaum cov neeg uas tu lub vaj pom tus tswv tus tub tuaj, lawv txawm sib ntxhi hais tias, tus no yog tus tswv vaj tus tub, peb cia li muab nws tua pov tseg thiab peb thiaj tau nws lub vaj no na. Ces thaum no ces cov xib hwb thawj coj ntawd thiaj li koom siab koom ntsws ces thiaj yuav muab peb niam nkauj ntxawm tua pov tseg no na. Nqe 15 thiaj hais tias, cov neeg uas tu lub vaj muab tus tub ntawd thawb rau sab ntug vaj nraud thiab muab nws tua pov tseg no ne. Yexus nug hais tias, tus tswv vaj yuav ua li cas rau cov neeg uas tu lub vaj ntawd no na? Ces nqe 16 thiaj tias, tus tswv vaj yeej yuav muab cov neeg uas tu lub vaj tua pov tseg no na, thiab muab lub vaj ntawd rau lwm cov tu no na. Thaum sawv daws hnov Yexus hais li ntawd, lawv hais tias, nyaj yuav tsis muaj li ntawd no ne. Ces nim no hnub no sawv daws, cov xib hwb thawj coj sawv daws yog cov uas yuav muab peb niam nkauj ntxawm tua pov tseg na, lawv thiaj li, peb niam nkauj ntxawm thiaj tsis tau los ua tus kav lawv no mas ces lawv thiaj tau ua tus kav no na. Tiam sis txawm yog li cas los no kom cov xib hwb nco qab ntsoov hais tias cov xib hwb yog cov tub kawm xwb, tsis yog tus uas no xib hwb tiag tiag no na. Ces nim no thiaj muaj raws li nyob tom uas nim no 2 Thexalaunikes na, es nim no tag nrho neeg ntiaj teb yuav sau nthwv tuaj tawm tsam peb niam nkauj ntxawm ua zaum kawg no na. Es qhia rau nej paub li ntawd, es peb niam nkauj ntxawm ces tsuas yog sawv daws yeej yuav tawm tsam nws zaum kawg ib yam li muaj raws li nyob tom uas nim no Henplais na, Henplais tshooj 10 na, thaum ntawd, tshooj 9, Henplais tshooj 9, Henplais tshooj 9 es no nqe 26 os, ces kuv tsuas nyeem kiag qhov ntawd xwb na. Thiaj li hais tias, Henplais tshooj 9 nqe 26 thiaj hais tias, yog Yexus ua li ntawd, ces txij thaum tsim ntuj tsim teb los nws yuav tsum ib sij raug kev txom nyem ib zaug los txog niaj hnub nim no no na. Tiam sis tiam kawg no no na, nws tsuas los tib zaug xwb, nws muab nws lub cev theej tau sawv daws lub txhoj hauv huv tib si lawm no na. Ces kuv qhia rau nej paub hais tias thaum kawg no lauj, thaum Yexus los ces twb tsis tau yog thaum kawg no na. Es kom nej nco qab ntsoov hais tias thaum kawg ces no yog peb niam nkauj ntxawm tiam xwb. Yexus tiam, Yexus yeej los ua, yeej los theej txhoj lawm tiag, tiam sis theej txhoj kom tsis tau muab tsiaj tua theej txhoj xwb no na. Rau qhov nyob rau Mauxes tiam ces lawv yog cov neeg ntseeg Vajtswv lawm tiag, tiam sis tseem muab tsiaj tua theej txhoj no na. Ces thaum Yexus tuag theej txhoj tas ces thiaj tsis tau muab tsiaj tua theej txhoj lawm xwb no. Ces qhov ntawm no peb niam nkauj ntxawm tes hauj lwm mas yog ib teg hauj lwm uas hnyav tshaj plaws, hnyav tshaj Yexus txoj no na. Ces nws, Yexus twb tsis muaj mob es no Yexus tsuas yog raug lawv tsim thaum uas no lawv muab nws tua xwb, tiam sis peb niam tiam no, peb niam tes hauj lwm no ces nws raug tsim puag thaum es poob nthav ntawm niam lub plab los txog niaj hnub no no na. Ces thaum uas lawv muab nws, nim no, nws mus theej txhoj ntawd ces nws thiaj li theej txhoj tas ces nws thiaj dim lawm xwb no na. Ces peb niam nkauj ntxawm tes hauj lwm mas nej saib mas yog ib tug neeg muaj mob, tiam sis Kuv saib mas yog ib txoj kev kawm os, ces nws yuav tsum kawm kom tau PhD mas nws thiaj li tau nws txoj hauj lwm ntawd no na. Ces nim no qhia rau nej paub tias Yexus theej txhoj tsis tau no na, Yexus theej txhoj tsis tau sawv daws li uas ntawm no no na, tsuas yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv peb niam nkauj ntxawm thiaj li theej tau sawv daws lub txhoj. Ces no thaum Yexus tiam na, ces muaj raws li nyob ntawm nqe Henplais tshooj 10 nqe 5 ntawm no thiaj li hais tias, twb yog vim li ntawd thaum Yexus Khetos yuav los rau hauv ntiaj teb no, nws hais rau Vajtswv hais tias, koj tsis yuav tej tsiaj uas neeg tua theej txhoj, thiab tej khoom uas lawv muab fij rau koj no. Yog li ntawd koj thiaj npaj ib lub cev rau kuv lawm no na. Ces no twb yog Yexus, twb yog neeg pheej muab tsiaj tua theej txhoj ces twb tsis haum Vajtswv siab ne. Ces Vajtswv thiaj li npaj lub cev uas yog Yexus ntawd los theej txhoj no na, los theej txhoj es kom neeg tsis txhob tau muab tsiaj tua lawm xwb, muab tsiaj theej txhoj lawm xwb no na. Ces Yexus tsis tau yog tus uas no nej cia siab thiab nej hais no. Es hais li no qhia nej sawv daws paub no na. Es yog li ntawd ces nim no kuv yuav coj koj mus rau nyob tom uas nim no Xakhaliyas na, Xakhaliyas, Xakhaliyas es no, Xakhaliyas tshooj 14 es nqe 6 na, tsuas nyeem lub ntsiab lus hais tias thaum Yexus los tsis tau muaj tej ntawd, tej no ces yog peb niam nkauj ntxawm tiam thiab tus Tswv tiam no na. Thiaj hais tias, Xakhaliyas tshooj 14 nqe 6 thiaj hais tias, thaum txog lub sij hawm ntawd yuav tsis muaj ntuj no thiab dej nkoog. Nqe 7 thiaj hais tias, lossis tsis muaj kev tsaus ntuj, txawm yog hmo ntuj los yuav hloov ua nruab hnub pom kev kaj nrig. Tsuas yog tus Tswv tib leeg xwb thiaj paub hais tias thaum twg lub sij hawm ntawd mam li los txog no na. Ces no yog nej hais tias yog Yexus tiam, yog Yexus tib leeg xwb na, nws tsis yog no na. Nej cov uas ua li hais nej mus kawm ntawm neeg ntiaj teb ces neeg ntiaj teb twb tsis paub thiab ces neeg ntiaj teb twb tsis qhia tej no rau nej. Tiam sis peb niam nkauj ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob tiam thiaj yog thiaj muaj tej no, rau qhov nej twb tsis paub ntsia lub ntiaj teb no hais tias tau ob lub xyoo no na, peb twb tsis tau kaus snow lawm no na, kaus los tsuas kaus me me xwb no na, ces ntuj twb qhuav zuj zus lawm, ces twb ze lub sij hawm zuj zus lawm es peb thiaj li hlub nej, peb thiaj li yuav muab Vaj Lug Kub coj los qhia rau nej no. Es thiaj li muaj raws li nyob tom uas nim no Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 es thaum ntawd tus Tswv los, ces nim no txhua haiv neeg thiaj li yuav nqa khoom tuaj pub nws, thiab sawv daws yuav hwm nws mloog nws lus no ne. Es thaum ub Yexus twb tsis tau ua vaj ntxwv kav teb chaws, es thaum lawv yuav muab Yexus tsa ua vaj ntxwv, Yexus twb tsis kam ne, rau qhov nws tsis tau yog tus ntawd na. Es nim no yog hais tias Yexus twb yog tus ntawd ces Yexus twb ua vaj ntxwv lawm, Yexus kuj tsis khiav, tiam sis Yexus twb tsis kam ua no na. Ces yeej yog peb tus Vajtswv Nuj Sis Loob es nws thiaj li yuav yog tus nim no los kav nws haiv neeg es nim no neeg thiaj li yuav nqa khoom tuaj pub nws no na. Es nyob tom Chiv Keeb tshooj 49 nqe 10 ntawd, ces nyob rau Meskas phau ces yeej hais tias until Shiloh come no lauj. Tiam sis Hmoob phau ces no Hmoob tsis txhais hais tias lub npe Shiloh na, Hmoob cia li hais tias tus muaj hwj chim xwb no na. Tiam sis cov uas lawv txhais tom qab no lawv yeej hais tias Shiloh no lawm os. Es qhia rau nej paub li ntawd no na. Ces npaj no kuv ho coj nej mus kawm nyob rau tom uas nim no Yaxayas tshooj 66 nqe 7 mus txog rau nqe 14, es kom nej paub hais tias peb txoj kev ntseeg muaj kev cia siab li cas no na. Es nyob rau nqe 7 nws thiaj hais tias, kuv lub nroog uas dawb huv zoo ib yam li tus poj niam uas yug tau me nyuam sai heev no ne, tsis hnov mob plab li twb yug tau nws tus tub lawm no na. Amees. Puas muaj leej twg tau hnov lossis tau pom dua ib zaug li? Puas muaj ib haiv neeg twg uas ib hnub xwb txawm yuav cia li sawv tau ua ib lub teb chaws no na? Amees. Ces nim no lub nroog dawb huv ntawd los nws yeej piv txog lub teb chaws Hmoob lossis Hmoob lub teb chaws thiab no na. Thiab nim no piv txog peb niam nkauj ntxawm thiab no na. Ces muaj ntau ntau lub ntsiab lus nyob rau hauv no na. Tiam sis qhov ntawm no yeej yog lub teb chaws Hmoob lossis Hmoob lub teb chaws os. Ces nim no nyob rau nim no rov qab nyeem ntawm nqe 8 mus thiaj tias, puas muaj leej twg tau hnov lossis tau pom dua ib zaug li? Puas muaj ib haiv neeg twg uas ib hnub xwb txawm yuav cia li sawv tau ua ib lub teb chaws? Lub nroog Xi-oos yuav huam vam sai ua ib haiv neeg no na. Lub nroog Xi-oos ces yog ib haiv neeg, yog peb haiv neeg os. Ces ua li kuv hais ntawd na, nyob ntawm qhov lus ntawd mus phim li cas tes lub nroog Xi-oos los yeej yog peb niam nkauj ntxawm thiab yog nws haiv neeg thiab na. Saum roob Xi-oos los yeej yog nws lub roob saum xov tooj cua thiab no na. Nws yuav tsis tau tiv kev txom nyem ntxiv lawm no na. Nws yuav tsis tau tiv kev txom nyem ntxiv ne, ces yog nws haiv neeg na. Thiaj li hais tias, nej tsis txhob xav hais tias kuv coj kuv haiv neeg los txog lub caij yug lawv los kuv tseem tsis tau pub yug. Tus Tswv yog tus uas hais tej lus no ntag no ne. Ces kuv qhia rau nej paub hais tias, nim no peb Hmoob na, peb Hmoob tsis muaj ciam muaj phom, tsis muaj dab tsi hlo li os. Ces yog nej tsis ntseeg, nej tsis kam no ntseeg peb tus Vajtswv los puam chawj, tiam sis nej tseem ua nej tas pes tsawg tiam los nej tsis tau no na. Tiam sis yog peb tus Vajtswv, nws ua tau lawm, nws ua ces yeej yuav tau xwb, rau qhov thaum Vajtswv pom zoo hais tias ua tau li cas yeej yuav tiav li ntawd. Rau qhov nyob tom Chiv Keeb tshooj 1 tod, es nim no Vajtswv hais tias kom hu kom av tawm tuaj ces av cia li tawm hauv dej los no na. Es Vajtswv yog tus tsim ib puas tsav yam, Vajtswv kom muaj yam twg ces yam ntawd txawm muaj raws li Vajtswv hais no. Ces txawm yog ib lub teb chaws no los Vajtswv yeej pom zoo kom muaj ces yeej yuav muaj no na. Ces peb neeg xwb ces peb yeej ua tsis tau no na. Es qhia rau nej paub li ntawd. Es tej no tsis yog ntxias nej, tiam sis Vajtswv txoj lus yeej hais muaj tseeb. Nqe 10 thiaj hais tias, nej cov uas nyiam lub nroog Yeluxalees, nej cia li nrog lub nroog Yeluxalees zoo siab thiab txaus siab rau nws no ne. Nej cov uas quaj ntsuag rau lub nroog Yeluxalees, nej cia li nrog nws zoo siab no na. Amees. Ces cov ntawd yog peb pawg ntseeg xwb no na, peb pawg ntseeg thiaj li nrog peb niam Nkauj Ntxawm quaj ntsuag thiab nrog nws zoo siab na. Ces nws txom nyem los peb nrog nws txom nyem, ho nws tau zoo los peb nrog nws tau zoo no. Nqe 11 thiaj hais tias, nej yuav zoo siab rau lub nroog Yeluxalees txoj kev vam meej, ib yam li tus me nyuam uas txaus siab tau noj nws niam lub mis no ne. Amees. Ces seb thaum uas nej tus me nyuam es no tau noj leej niam lub mis zoo siab npaum li cas thiab thaum uas nej tshaib tshaib plab es leej twg ua tau ib rooj mov lossis nej hnov tej pa zaub pa mov ncho xwb na yom, es nej twb nqhis thiab nej txaus siab npaum cas no na. Ces nej tau hnov pa tsw ces nej yeej xav kom tau noj kiag es seb yuav qab npaum cas thiab yuav tsau plab npaum cas no na. Ces nqe 12 thiaj hais tias, tus Tswv hais tias, kuv yuav coj kev vam meej los rau nej mus ib txhis no na. Amees. Ces thiaj hais ntxiv tias, txhua haiv neeg tej nyiaj yuav ntws laub lug los rau nej ib yam li tus dej ntws no na. Tus dej ntws tsis paub nqhuab li. Nej yuav zoo li tus me nyuam mos uas leej niam hlub heev, thiab muab puag rawv noj mis hauv nws lub xub ntiag no ne. Kuv yuav nplig nej siab hauv lub nroog Yeluxalees ib yam li leej niam nplig nws cov me nyuam siab no na. Ces nqe 14 thiaj tias, thaum nej pom tej xwm no tshwm sim los, nej yuav zoo siab, qhov ntawd yuav ua rau nej muaj zog thiab noj qab nyob zoo no ne. Ces nej thiaj yuav paub hais tias kuv yog tus Tswv uas pab cov neeg mloog kuv lus no na. Amees. Thiab kuv chim rau kuv cov yeeb ncuab no na. Cov neeg uas mloog nws lus ces yog no peb cov uas peb pawg ntseeg uas muaj lub siab npuab peb niam Nkauj Ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sim Loob os. Ho nws cov yeeb ncuab ces yog cov uas tawm tsam thiab cem thuam nws no na. Qhia no rau nej paub. Yog Vajtswv pom zoo yeej yuav tiav raws li Vajtswv hais no na. Ces thiaj li muaj raws li nyob tom Tshwm Sim tshooj 21 nqe 3 thiab nqe 4 es thiaj hais tias Vajtswv twb los nrog neeg nyob lawm no na. Nws yuav so lawv lub kua muag thiab tej kev ploj kev tuag uas no lawv ib txwm muaj twb ploj tag lawm no ne. Amees. Es tej no nej tsis ntshaw los es nej lub npe lam mus ntseeg Vajtswv xwb tiam sis nej twb tsis muaj kev cia siab ne. Es nej lam mus pe hawm Vajtswv, lam mus ntsia tim phab ntsa xwb tsis muaj dab tsi, nej ho cia siab nej ho ntshaw dab tsi? Es qhia rau nej paub hais tias nim no Yexus thaum ub Yexus twb tsis tau los tsoo nab lub taub hau no na, ces nim no tus nab ntawd ces ib yam li yog qhov uas nyob tom Chiv Keeb tshooj 2 nqe 9 es ob tsob ntoo ntawd no na. Ib tsob ces paub qhov phem thiab paub qhov zoo, ho ib tsob ces nim no tau txoj sia no na. Ces tsob uas noj es tau txoj sia ces yog peb niam Nkauj Ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sim Loob yog nim no leej niam ntawm tog zoo no na. Ho tsob uas noj es paub qhov phem thiab qhov zoo no ces piv txog leej niam ntawm tog phem uas yog dab Ntxwg Nyoog, yog tus nab ntawd no na. Es nim no nej tsis tau paub hais tias nim no Yexus twb tsis tau los tsoo nab lub taub hau es ib yam li nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 3 es nqe 15 ntawd na. Es Nkauj Iab tus xeeb ntxwv tseem yuav los tsoo nab tus xeeb ntxwv lub taub hau ne, twb tsis tau tsoo ne. Es nim no peb niam nkauj ntxawm thiab peb tus Vajtswv Nuj Sim Loob nkawd tseem yuav los tsoo nab tus taub, nab lub taub hau uas nyob tom Tshwm Sim tshooj 20 nqe 2 na. Ntawd no na, es no qhia rau nej paub hais tias no Yexus tsis yog tus ntawd no na. Kom hnub no nej txhua tus xib hwb lossis txhua tus uas tau hnov na, nej yuav tsum txo hwj chim ib yam li nyob tom es no Yauhas tshooj 9 nqe 6 na. Yog nej txo hwj chim es nej kam ua ib yam li tus neeg dig muag ntawd na. Tus neeg dig muag ntawd ces no piv txog li peb haiv neeg Hmoob thiab. Ces zoo li kuv tus kheej thiab peb pawg ntseeg no los peb yeej yog cov neeg uas dig muag os, ces no peb niam nkauj ntxawm muab av nkaus los pleev rau ces peb mus ntxuav muag tas ces peb thiaj li pom kev ib yam li uas Yexus qhov ntawd no na. Ces Yexus muab av nkaus los pleev no tus es dig muag ntawd lub qhov muag ces kom nws ntxuav muag tas ces nws qhov muag thiaj pom kev lawm ces cov xib hwb thiaj tsis txaus siab rau nws thiab nws niam nws txiv no na. Ces peb yog cov uas no zoo ib yam li ntawd na. Hais li no mas ntshe nej yuav hais tias peb niam muab av nkaus los pleev peb qhov muag no, tiam sis peb zoo li tus dig muag ntawd na, peb niam yog tus cob qhia peb na. Es nim no peb thiaj li paub thiab peb thiaj li muaj kev cia siab no na, ces ib yam li tus neeg dig muag ntawd no na. Es kom nej mloog tseeb tseeb os, nej tsis txhob muab ntxeev lwm yam no na. Es qhia no rau nej paub. Ces nej yog tus tub kawm xwb, tsis yog tus xib hwb. Es kom nej nco qab ntsoov li ntawd no na. Ib yam li nyob rau nim no Mathais tshooj 10 nqe 24 no, nej yog tus tub kawm xwb no na. Nej tsis yog tus xib hwb tiag no na. Ces qhia no rau nej paub es peb kawm los tso tseg li no. Es tseem yuav muaj sij hawm tseem yuav muab Vaj Lug Kub los ntxiv rau qhov xib hwb Vam Xwm cov lus uas nws hais rau peb niam mas muaj ntau lub ntsiab lus yuav teb no na. Es qhia no rau nej sawv daws paub, es peb mam sib ntsib dua lwm daim na. Amees.